Como ya es tradición por estas fechas, Microsoft ha presentado sus novedades de software para este año en el Spring Showcase de San Francisco. Xbox 360, Live Arcade, Kinect, Games for Windows y Windows Phone se han dado cita en un evento de 2 días con sesiones de testeo, demos a puerta cerrada y entrevistas. El rey indiscutible ha sido Halo 4, que ha levantado una tremenda expectación por ser la primera vez que se conocían nuevos detalles del regreso del jefe maestro desde el teaser del E3. Frank O'Connor y Kiki Wolfkill comentaron las últimas evoluciones del desarrollo, esbozos del multijugador, historia y cambios en la armadura del Spartan John 117, pero eludieron cuestiones más concretas que tendrán que esperar a junio. Parece que el E3 será el gran momento de Halo 4, con un lanzamiento a final de año. Will definitely be the same Master Chief, right? Our intent is not to change who he is. Our intent is really to maybe better express to the player who he is and have them really get a chance to more fully understand Chief as a character. His armor design has changed a little bit, and again, we're really looking at what do we need Chief to be able to do. How do we really, as part of our focus on narrative and storytelling, we really look at designing everything with clear functionality in mind. And so some of the armor redesign really comes out of that focus on functionality. Peter Molyneux en persona tampoco faltó a la cita mostrando un Fable de Journey más pulido y trabajado. Insistió en su corazón de juego hardcore y experiencia RPG completa ante las críticas surgidas por considerarlo on-rails, y en el vínculo emocional que se crea entre el caballo del protagonista, que será capaz de reconocer emociones en nuestra voz, y el jugador. Igualmente, también mostró el manejo de la magia, según él, ideado para sentir verdadero poder en nuestras propias manos. Siguiendo con Fable, también se anunció un nuevo título de la franquicia, Fable Heroes. Un hack and slash para 4 jugadores de estilo desenfadado y reminiscencias Castle Crashers para el Live Arcade que se encontraba ya jugable y que cosechó una buena recepción entre los asistentes. Forza Motorsport tuvo varios anuncios. El más cercano, un nuevo paquete de coches que se une a los 5 ya disponibles bajo el nombre de Pirelli Car Pack y que aportará 10 nuevos automóviles. La segunda noticia, el esperado retorno de Porsche a Forza con una expansión que llegará en mayo y que añadirá 20 nuevos eventos y 30 modelos de Porsche, 7 de ellos debutantes en la serie. Pero el verdadero anuncio, de boca del mismo Dan Greenwald, fue el desarrollo de una nueva entrega de la franquicia, Forza Horizon, que saldrá a finales de 2012 y que estará desarrollada por un nuevo estudio formado por veteranos de Dirt, Toca, Grid y Bizarre Creations, la élite de los juegos de conducción del Reino Unido. Apenas se vio un teaser. Siguiendo con las expansiones, también pudimos probar 4 niveles de Gears of War 3 Forces of the Nature, próximo DLC que llegará al shooter de Epic como un paquete de mapas con la indómita naturaleza como protagonista. We're here today showing you Forces of Nature, which is the 4th multiplayer PDLC, and it's a multiplayer map pack. We actually have, the big thing we have in there is 5 multiplayer maps. We have 3 brand new ones, which are Artillery, Aftermath, and Cove. Then we have a remake from Gears 2 called Jacinto, and we have a remake from Gears 1 called Raven Down. The thing that ties these all together, the Forces of Nature, actually describes the weather. So if you remember, if you played Gears of War 3 and you played the Trenches map, you have the sandstorm that comes in the middle of the gameplay. All of these maps have something similar to do with weather. There's one that has a big tornado in the sky that comes down, another one has fog, another one has snow, and so all of them have something to do with some of the weather. In addition to the maps, we also have a couple other things inside the PDLC. We have 4 new multiplayer characters, 2 for the COG, which is a mechanic Baird and a commando Dom. And we also have 2 for the Locust, a Savage Grenadier and a Savage Hunter. Finally, we have new weapon skins. We've got 4 weapon skins for free, plus 2 that you can earn. And for some people, the best thing we have is an additional 250 gamer score that you can earn by playing different parts of the PDLC.
It all comes out on March 27th, which is in about a month away, less than a month, and which actually is also the same day that Gears of War 3 is going to come out on Games on Demand. Otros títulos de 360 que estuvieron fueron el potente Darksiders 2, del que pronto os daremos más detalles del evento europeo que se celebrará en Ámsterdam, Dragon's Dogma, con una nueva demo, y Resident Evil Operation Raccoon City, que en Xbox 360 recibirá en exclusiva el modo Nemesis, un rey de la colina donde el prototipo de Tyrant puede utilizarse en favor de nuestro equipo. I'm a producer on Resident Evil Operation Raccoon City. Today here at the Microsoft Spring Showcase, we're showing off Nemesis mode, which is an exclusive Xbox 360 downloadable versus multiplayer mode. It's our version of King of the Hill, where there's a target area in the map. It's a 4-on-4 versus multiplayer mode, so your team's objective is to control that area of the map. However, there's a Nemesis that walks around the map and indiscriminately kind of shoots and kills everybody. And there's a Nemesis control box where if you program the Nemesis, he'll be on your team and he'll attack the other team. So you get a Nemesis either working for you or working against you. And the main objective is, again, to control that sort of King of the Hill area. It's a tactical, sort of team-based versus multiplayer mode, and people have been having a lot of fun with it. En cuanto al live arcade, Counter-Strike Global Offense y Minecraft, con sus respectivos debuts en consola, el adictivo Trials Evolution y el South Park exclusivo de 360 coparon las mejores posiciones en el recinto. So Counter-Strike Global Offensive is going to be coming out on XBLA probably late summer, early summer, mid-summer, sometime this summer probably. And Counter-Strike the franchise has been played by over 25 million people. It's been the #1 competitive shooter on the PC for the past 12 years. And we're going to bring that to the 360. We're going to bring the best version of that to the 360. So it's the best looking version of Counter-Strike, and it's just the best version. So we have a big beta going on in the PC, and they're helping us make it the best version, right? We're getting a lot of community feedback, a lot of feedback from the pros, a lot of feedback from the different leagues, and working with them to make it the best version. This is the Xbox 360 edition of Minecraft. It's obviously Minecraft, as everybody knows it. It's the same sandbox world, the same exploratory, the same discovery, the same addictiveness that's on the PC version. We've where we started with this is we've developed, the starting point we had was to try and make the game more approachable than the PC version. You know, the PC game, people spend a lot of time looking stuff up on YouTube and the wiki to try and understand what they're supposed to do, get all the tricks, the recipes for everything, all that sort of thing. So we took a long look at what we needed to do, and obviously the first thing we did, we went from keyboard and mouse to a controller. So we spent a lot of time making sure that the movement, the feel, how it plays, how it interfaces, all works lovely. It's South Park Tenderman's Revenge. It's a 4-player platformer action-adventure kind of game. You play the 4 boys who have had their hard drives stolen out of their Xbox. So they have to chase Scott Tenderman, who has now built a ginger army all through time and space, and try and get him. So they travel to Peru and hell and, you know, heaven, and to the South Park sewers. You know, they go all over the place in this effort to catch him. And it's a very irreverent, kind of mean, you know, spirit, but, you know, like, it's got the South Park feel, you know. We worked really closely with South Park Studios to make a game that feels like a South Park show that you get to play with your friends. Pero la sorpresa del live arcade fue Deadlight, el debut de los españoles de Tequila Works, y un título que bebe de Another World y Flashback, con una estética tremendamente personal y un estilo post-apocalíptico. Nos centramos en plataformas descargables para volver a disfrutar un poco con lo que hacíamos y hacer cosas pequeñas pero con mucho cariño y que nos volvamos a sentir orgullosos con lo que hacemos. El resultado es un plataformas cinemático heredero de clásicos como Another World, Flashback y Prince of Persia, combinado con una estética sacada de los 80, de hecho el juego transcurre en 1986, con películas como Acorralado o Los Goonies, novelas como Soy Leyenda y La Carretera, cómics como The Walking Dead. Todo esto mezclado para crear una experiencia hardcore 2D
con unos entornos 3D con mucho detalle. Microsoft sigue volcada en producir juegos más complejos para Kinect y quedó bastante claro en San Francisco. Primero con Star Wars Kinect, que tendrá lanzamiento este mes de marzo con su campaña Jedi, duelos, carreras de vainas y baile en la cantina. Y después con Diabolical Pitch, la última bizarrada de Suda 51 que contó con Akira Yamaoka mostrándolo. Steel Battalion Heavy Armor, Tiger Boots y Mass Effect 3 con los comandos por voz, pero sin abandonar el acercamiento más casual como dejaron constancia el Kinect Rush de Disney Pixar, la segunda temporada de Kinect Sports o Dance Central 2. まず、前回のそのデッキっていうところからちょっと話をすると、前回そのすごいコントローラーを使って、そうスピンでは売ってなかったですね。スピンでは売ってなかったらしいですけども、すごいコントローラーを使って、フットパネルとかも使うすごい伝説的な、ゲームだったと思うんですね。それを今回、キネクトに持ってくるということで、コントローラーとキネクトの操作を両方合わせて、今までのそのコントローラーですごく面白い操作しやすい部分っていうのをそのまま持ってきて、プラス、キネクトで今までできなかった操作、今までゲームの中で普通、例えばはい家で選択したりとか、タイミング合わせて QT でボタンをバツボタンを押せとか。En definitiva, un muy buen aperitivo para ir preparando el catálogo de Xbox 360 cara al E3, donde podremos conocer más sobre de lo que aquí se ha hablado y donde la compañía todavía se guarda importantes anuncios.